Maenga Kawlni kania Mizo Grammar Society mi khakania voina hianin ziadan dik chungchang bok kan zira le dona rongbol ti te rorel ti te malsom ti te le akai noi tren khat kan zir le dona ni heng aziadan chata kan lu ma hianin thil pakhat grammar tram pakhat han chui le lokila kan riat sa vekani karinga verb dik tak anti kherte ang verb dik tak kan riat thei dan hi mizo tawng hen alo poi mo em maya verb dik tak main verb ti in han soita ila grammar tong kam deuh te ponianga main verb chu sentence verb pakhat chau kan thu che verb pakhat chau a laya verb ni thei kha nia chu tiang chu verb dik tak su ani zela verb dang a ve lo chuan verb anga na thok thei lo chi kha chu main verb ani ve ngai lo wani entinan sanga azai ti taila verb dang a reng lo wa verb dang a reng lo wa zai ti hi verb chun ani a chu wangin main verb ani ti achiang ta a sangan arongbol tin ziak taila adik thei tami alwa no pang poinan man an tong kam man du reng lo tur kha kan mang lui ti na nia adik lo na chan chu atong nei tu da tong man da na ni lo top wang kha ni maya chu ti ani chuan rongbol hi va pa ni reng lo ti na ni ta ni va pakhat chu omna sentence a va patan rongbol ti hi kan mang thei reng lo man po han tum lui chiam mai la a thei lo ani entinan rongbol an te han tingot teila rongbol an he la ya zok hi a main va pakha ni tatlat maya chu wangin va pakhat chu omna sentence a va patana man thei lo chu verb ani ngai lo ani chu wangin heta po hian rongbol ti hi verb ani lo ti kha kan soima saphot dua rorel ti hi zia zum lui le taila rongbol ti aya hianin da taila sangan arorel sangan amal som tu manan man do lo dan kha kan ti lui le tal ti na ni ta chu mi zia chu rorel ti le mal som ti hi verb ani thei lo main verb ani thei reng lo mai sentence danga po man han tumila verb pakhat chau na thu che a chuan verb patan rorel ti le mal som ti hi a man thei mi lo ani chu mi zia chu engting e kan che thei tak sangan thila ei sangan rongabol rongbol bi khi soita lokila thila ya hian cho te po da taila ei hi verb dik tak transitive verb alo ni ta bol hi verb dik tak transitive verb alo ni le ta chia a eya kha cho ani ya a bol kha rong ani ta mai ani hetianga hian rong ti tak hi noun alo ni tatlata cho ang che hian du tu sama a definition kan soi thei lo wang hian noun ani ve ta lo mo ti hi olem maya a mai ro chu du tu samin a definition a soi fia na hi mizo tawng a noun zong hi a soi fia vek thei lo wa du tu samin a soi fia thei lo wa a mai ro chu kan tong kau che a hian noun ani ti kha chiang ta a hei an ti nan adang han ziak le taila rong aya hian ko mo mang taila rong aya hian huai kom mang taila sangan ko mo abol sangan huai kom abol tila ala dik thei chi a chu tiang tho chon rong bol ko mo bol huai kom bol ti kha alo ta a bol kha ko mo
le hoi kum mani ma se hemi te pani hi a om zia han soi fia do ni la in soi fia siek te la a boi thak ve via wanga kan ril roi na riat thiam te lul nen khan chu wang chuanin kan soi fia du tu sama kan soi fia theilo wang khan naw na ni talo ti na ni chuang mi alowa ko mo ti le hoi kum ti kha noun tho alo ni ta ni ti chuan hei kan mu chiang ta kan kal san main pakhat bola khan rong bol ko mo bol le hoi kum bol kan lo nei ta a verb le a object verbal noun le complement tia kan soi to thin ang tho kha alo ni reng maya chu wangin phrase alo ni ta ni noun phrase satan kan mang theya rong bol an om ko mo bol an om hoi kum bol an om atu ber songe rong bol atu ber songe ko mo bol vaman te u atu ber songe hoi kum bol until ti manga mi tu emo kan soi na kha ani thei ta a tin sentence pa nga ya khan sangan ronga bol ko mo bol hoi kum bol kan tiang chi kha ani thei da ni kha tiang chi khan ro rel po hi alo ni reng maya wa patan kan mang thelo ti kan soi to a sangan ro rel kan ti thelo wa ma se ro rel chu kan ti thei ta ni ro rel ti kha he tiang che hianin thu rel thil rel mi te po kan rel theya ro rel ching thu rel ching o thil rel thin ro rel thu rel thin thil rel thin mi rel thin kan nia hei po hi ama kan soi tho until ti manga mi tu emo va soi na noun phrase kha alo ni ta vek maya chu wangin kan lo zia zum fu thina naw ne mo o va pe mo kan tia chang le naw ne mo kan tia chu atonga kan tong la ya kan tong kam man da na hian chu tiang chu hoi lova phrase angin kan lo mang thin reng maya amero chu phrase anga kan lo man thin kha mi tu ene mo alo zia zoma mi thia mi alo zia zom pe chuan kha kum tam fe a in zoma zia kha kan lo mu to chuanin thumal pa ngai reng emo ti khan than na ole me ma se chu tiang kan ngai tu lovanga kan ril ruwa atonga kan tong la ya kan man dan rang kha kan han zir chianga kan han compare nga chu wangin heng hi phrase lo ni reng maya zia zum lo chi bo kan lo ni ti kha alang le ta ni tin heng ho rual hianin thil chi rang a oma hem thak ti te lei len ti te ko ri tu lak chua tu ri tam khom maya lei kwai chang tum phit lo wangin nge he tiang hi ka lak chua tak duat ro rel ti le rong bol ti soi fia le zual nan khan hei hi mi enga maza tin ro rel ti chu va palom rong bol ti chu va palom ro le rong hi a khanin a soi fia theilo naw na ni theilo ti ngai tu an he kan lo nei thin ani a rana a soi fia fak theilo wangin naw na ni thei reng lo wa chu wangin zia zom tur po ni a vap ani lo pon naw na ni ti kan ngai tu na lo om thin ani ma se atonga kan tong la ya kan man than tong kam tam tak khan la chuak te la hem thak ro rel ti ang che rong bol ti ang che kha hlei len ko ri tu lei kwai chang tum phit lo ti te kan lo mang ta pu rang ayan phi tat lo kan ro rel po boi vek mai ti tong kam te po le khabula ma te po kan share to thinin ka ringa hem hi nge lei hi nge ko ri hi nge lei hi nge phit hi nge ro hi nge rong hi nge
soi fia vek don taila kan boi tel zo kinarin oma mai ro chu noun ani ti ro chu alang maya chu wangin a soi fia le zul nan khang kha kal na CHHUAK ani mal som ti bi khi en le taila hei po hi lalpan amal som trong di ka ni lo zia chu lang ngal maya trong di ka ni lo chan chu a trong nei tu ten kan man thei da na ni lo top mai ni no pang poi dan phang du lo kan tiang kha ni a ma se heti hian kan mang theya lalpan mal asom ti in chu ta kan mu tak chu ni chinami ang chi a khan mal le som hi verb le noun an ni a som hi transitive verb ani a mal hi noun na lo ni ta ni heng hi chu reverend zaire man te po khanan lo soi fi a azi a hran tur ang zonga soi fi lo in a meaning chun soi fi a mal hi thil tha le du om lampang soina ni a som hi khen pe ti na ni he tiang a chon an lo ti a ti chon lalpan mala som ti chu lalpan thil tha le du om lam a khen ti na ni a ti khan an lo soi fi a chu mi an soi fi an soi fi na tanga lang chiang em chu mal taka hi chu noun lo ni a som hi chu verb lo ni ti kha chiang le ta a tin mal ti phei hi chu e amal hian man ani ve fo amal cho ka pe yang che ti te e milulam an nei truma an hla te lo oma tin mal som ti tluk pui ang deuh tho man the mal tin som ti te mal tin mal za som ti te mal tin mal za som min huwa lang che ti trong kam te kan lo nei ta chu ta lang chiang le em chu heta mal hi noun ding khrang ani ang nge hian adjective tin hian awa soi fia kal ta ni helam pang va khoi buai me lo hian a rang hlakin a soi fia ta ni hemi pani hi common noun anga inzom chat chuni sela akara hian a soi fia tu adjective hi atla thei to lo rim rima amero chu mal tin mal za te po kan la ti theya chu wang chuan in hei po hi e verb le noun in kop big te po ti la om theng chu tiang chu tam ma ya Mizo Tawng ah hian in chhol hal tiang chi te leiba mal som chung chang chu kal san le taila pakhat han soi bel le ila leiba lei kwai lei choi hei po hi dang lam si lo kan ril ruwa kan lo hiat than lak lo to wanga dang lama kan ngai ania helaya leiba ti a lei le lei kwai ti a lei choi ti a lei hi ami ni nga in ang vek maya va pata na man thei mi lova ma se noun phrase tan a man thei veka tinakara pronoun atla thei vek thung boka lei ka ba ka choi leya kwai ti thung ka ne nei rem ve ta lo hi chu lang au velin leya kwai lo lei hi thil enge mo hrem na lampang mi chunga kan vati tur mi chunga kan ti nge tur thil lama kok ti chu hriat maya enge mo awanga kan thil ti to enge mo awanga mi chunga kan thil vati nge ngai lama kok ti chu hriat mai amero chu tu man tu samin kan soi fi theilo ma se kan soi fi theilo wang khan naw na ni na ani na kim chang kan soi fi theilo wang khan naw na ni lo pha lo tlat le peka chu wangin lei ka ba lei ka choi leya kwai kan tia helaya lei zong hi noun ding sang kha alo ni le vek maya chuan ba hi verb kwai hi verb choi hi verb transitive verb ani ang nge in tu po bel le thapila ala dikle theita zelani chu a om da na ni ta ni i chuan tu na kan han soi ho
sang sang a kha rong bol le ro re le mal som ti bi ka hen an khai khom taila heng te hi verb emonia kan lo hriat noun emonia kan lo hriat ten ni a thumal pakhat anga kan lo hriat ten ni hloma chu tianga kan lo hriat chan bul pui ber pakhat chu aziak kan hu ma sakho re renga in zoma lo in zia thin wang te tin asap trong lama thumal pakhat anga alo om wang te anita a amai ro chu aziak kan mit thla mi lova kan ngai tuana mizo tawng kal mang khanin han ngai tua ta ila atonga kan tong la ya kan soidan mang khan han ngai tua ta ila ziak mit thla mi alwin phrase angin kan lo mang renga ni ti kha alang le ta ni rong bol an om hoi kom bol an om ko mo bol an om ro re lan om thu re lan om thil re lan om mi re lan om tia malasom maltin malza asom maltin asom kan ti ta malsom tu a om te po kan ti thei ta kha wang khan heng zong zong hi phrase kan ti zinga mi tho alo ni ta ni phrase kan ti chu noun le verb le engemaw in kopte noun le noun in kopte alo ni theya heta bi khi chuan verb le a object in kop ani a ma video ma salama kan soi to verbal noun le a complement in kop kan ti ang chi tho kha nia ma se heng ho hi chuan noun a in verb an ang zual bi ka chu wangin rangin ti hian kan han zir ani a ha kan zira tang khanin a an pui atluk pui a om ang po kha kan re thei to inarin oma khang te khavuina kan han zir thei chuni sela o tun tuma kan han zir thei chuni sela a tha ange alo me